Nii, kus sa mul siin oled? Pepperoni pitsat topelt juustuga ja tellitud. Nii, kaua sellel kulleril nüüd läheb mu maja üles leidmisega siis. Tšau! Oled sa kunagi mõelnud, kuidas see kuller teab täpselt, millise ukse taga sina oma 400 näoga ootad? Milles küsimus? Sul on ju kodune aadress, tänav, majanumber, korterinumber. Aga kuidas on lood internetis? Kuidas see meem, mille sa just sõbrale saatsid, teab, et see peab jõudma just tema telefoni, mitte naabri pesumasinasse. Võt selleks ongi meil selline asi nagu IP-aadress. Eelmises videos saime teada, et internet on tohutu kaablite ja satelliitide võrgustik. Aga ilma aadressideta oleks see võrgustik üks üsna suur kaos. Miljonid andmepaketid lendaksid ringi nagu veata kanad, teadmata kuhu siis maanduda. Täna räägimegi sellest, mis see maagiline numbrites koosnev kood ehk IP-aadress on, kuidas see reedab su asukoha ja miks meil on neid aadresse järjest juurde vaja. IP-aadress ehk Internet Protocol Address on iga internetiga ühendatud seadme unikaalne nimi. Olgu see siis sinu telefon, nutiteler, külmkapp, arvuti, kõigel on oma IP-aadress. See on nagu telefoninumber. Kui sa tahad kellelegi helistada, pead sa ju teadma tema numbrit. Toon ühe analoogse näite veel. Kujuta ette, et internet on nagu maailma suurim hotell. Sellel hotellil on üks ametlik aadress, näiteks Merepuiestee 1. See on avalik IP-aadress. Kui keegi tahab sulle välismaalt pakki saata, siis ta paneb selle peale just Merepuiestee 1. Aga selles hotellis on tuhandeid tube. Pakivedaja jõuab hotelli ukse ette ja vaatab, et oota nüüd kuhu siis edasi. Siin astub mängu hotelli administraator ehk sinu kodune ruuter. Administraator teab, et sina oled toas 101, su õde on toas 102 ja koer on toas 103. Need on kohalikud ehk sise IP-aadressid. Välismaailma jaoks olete te kõik Merepuiestee 1. Aga ruuter hoolitseb selle eest, et sinu tellitud pakke läheks kogemata õe või koeratuppa. Seega ruuter ongi kodus sul see tarkpea, kes peab tabelit, milline seade millist andmepaketti parasjagu ootab. Nii et kui sa vaatad Reelse näiteks, oled kodus Wi-Fi's ja su õde on kodus Wi-Fi's, siis maailm näeb teie seadmeid kõik ühise aadressi alt. Aga ruuter jagab sisevõrgus igal ühele oma isikliku aadressi ning paketid ehk siis Reelid lähevad kõik õigetesse seadmetesse, nii et sina ei saa segamini õe asju kätte. Seega, ilma IP-aadressideta internet lihtsalt ei toimiks. Ühenduse loomiseks peavad liikluse alg- ja lõpp-punktil mõlemad olema aadressid olemas. Kui sinu arvuti tahab külastada YouTube'i, siis ta ütleb, et hei YouTube IP-aadressiga X, mina olen arvuti IP-aadressiga Y, palun saada mulle see kassi video. Ilma sinu IP-aadressita ei teaks YouTube, kuhu see video ekraanile saata. Meie kirjutame küll brauserisse youtube.com, aga arvutid räägivad omavahel ainult numbrite keeles. Nii, aga nüüd läheb põnevaks. Kas IP-aadressi kaudu saab teada, kus sa päriselt asud? Lühike vastus on jah. Aga see on pigem nagu piirkonnakaart, mitte GPS-koordinaat või koduaadress. Sinu IP-aadress on seotud sinu internetiteenuse pakkujaga. See näitab tavaliselt ära, mis riigis ja mis linnas sa oled. Mõnikord võib see isegi näidata, mis linna osas sa parasjagu pitsat ootad. Sellist üldist asukoha infot kasutatakse ära näiteks reklaamide suunamisel. Kui näiteks Saaremaal avatakse uus kaubanduskeskus, siis Võru inimesed suure tõenäosusega sotsmeedias seda reklaami ei näe. Küll aga Kuressaare rahvale tuleb see kohe ette, sest nende IP-aadress ütleb, et hei, ma olen siin samas lähedal. Aga ära muretse. Tavaline häkker sinu IP-aadressi järgi su täpset korterinumbrit teada ei saa. Küll aga näevad seda politsei ja teenusepakkujad. Kui sa internetis pättusi teed, siis ei ole sa võib-olla üldse nii anonüümne, kui pealt näha paistab. Aga nüüd on meil üks probleem. Need tavalised IP-aadressid, mida me nimetame nimega IPv4, näevad välja sellised. See koosneb üldjoontes 4 numbrist, mis on omavahel punktiga eraldatud. Selles süsteemis on võimalik teha kokku umbes 4,3 miljardit erinevat aadressi. See tundub päris palju, eks? Aga mõtle, meil on maailmas 8 miljardit inimest ja paljudel on taskus telefon, kodus telekas, koolis arvuti. Meil said aadressid lihtsalt otsa. See on nagu kortermaja, kus postkastid said täis. Seetõttu leiutati IPv6. Need aadressid on palju pikemad ja sisaldavad ka tähti. Neid on nüüd nii palju, et me võiksime anda igale liivaterale siin planeedil oma isikliku IP-aadressi ja neist jääks ikka ülegi. Nii saavad tulevikus ka sinu nutikad tennised ja röster rahulikult internetiga ühenduda, ilma et keegi peaks kartma, et aadressid otsa saavad. Võtame kokku. IP-aadress on sinu seadme isiklik aadress internetis.
ilma selleta ei liigu siin võrgus ükski bitt. See näitab, kes sa oled, kuhu sulle andmeid saata ja umbes ka seda, et enam-vähem kus asud. Nii et mine proovi ise järele. Trüki aadressile whatismyip.com ja vaata, mida internet sinu asukoha kohta arvab. Kas panid äppi või arvab, et sa oled kuskil teises Eesti otsas? Kirjuta siia kommentaaridesse ka. Vot, ja selleks korraks ongi siis kõik. Aga järgmisel korral vaatame, kuidas on ikkagi nii, et me ei pea neid pikkasid numbrijadasid peast teadma, vaid piisab, kui me kirjutame aadressi ribale google.com ja jõuamegi Google'isse. Vot, näeme varsti. Tšau!